Ania la ketdin! Hello, Manang Brenda. Ay na, nagbayagkan a sumungbat. Ket no nagadu met ngamin ti customer ko ditoy parlor. Kasla adda met emergency nga ibagam met? Talaga nga adda emergency. Oh, ania koma met dayta nga emergency? Agraduaten ni Dandan. Ket? Oh, dimo nangngeg ti imbagak? Nangngegko, saanak a tulang. Ania koma no agraduate? Grade 6 laeng met ti paggraduaranna. Kayatko nga agrampa iti graduation ni Dandan. Paapalak ni Glenda. Ay, daytoy ti gatang a gown intono aggraduarka. Mayat met laeng kadi? Ania met dayta ngay, Mama? Adda met siling-silingna, sapay naglabbagak. Ne, ket isu ti mayat tapno masisirap daydiay a Brenda. Ni ninangko a Brenda? Sisirapek man inton aldaw ti graduation mo, daydiay a ninangmo. Ania? Mabisinakon, Mama. Ay, agurayka, ta saanak pay a nakagatang iti heels ko. Ag-heels ka? Kigtotek daydiay a ninangmo. Sadino ngata ti nagmayat a paggatangan iti heels? Puro met la para kenka ti gatgatangendan. Diay ngay met usarek nga aggraduar, Mama. Nakagatangka kadin iti usarem nga aggraduar, Carla? Saan pay ngarud? Sika ngay? Sapatos pay laeng a nangisit ti nagatangmi. Ni met Mama ngamin, badona laeng ti ginatangna. Ni Mamak met, ket agrenta laengen iti pagbadona. Ay, apay ngata? Kasla saan metten nga agtungtungtong ni Mamam ken ni Mama? Diak man ammo. Dandan! Ha? Ay-ayabannaka ni Mamangmo. Apay, Mama? Umayka man ditoy. Agay-ay-ayamkami pay ken ni Carla. Umayka ditoy. Diak kayat. Adda ice cream. Ha? Adda kano ice cream? Ay, agawidakon, Carla. Umaynak met ikkan iti ice cream a, Dandan. Wen, agurayka ditoy ta iyalaanka. Ania ti ar-aramidem idiay? Agay-ay-ayamkami ken ni Carla, Mama. Saanka a makiay-ay-ayam kenkuana. Apay a saan ngay? Basta, saan. Ket no ni Carla ti BFF ko? Ania a BFF? Best friends forever. Ay, Mama, diay ice cream ko ngay? Urayenta diay lumabas nga aglako iti ice cream. Kunam nga adda ice cream? Ne, papanam? Mapanak makiay-ayam ken ni Carla. Awan met gayam ice cream. Ay, agsublika ditoy, Dandan. Saankan a rummuar. Maysa, dua. Apay aya a saanmo a kayat a makiay-ayam ken ni Carla? Gapu ta saanko a BFF ni mamana. Naawatam? Ay na, nasapansa unay nga agpapintaska. Ket makalawas pay met sakbay ti graduation da Dandan. Sigsiguraduak laeng, ta diak kayat a pangitak inton kaaldawan ti graduation ti anakko. Wen a, ngem no cutex-ak itan dagiti kukom, amangan no matuklapda no aglabaka ken aginnawka, ay nagalaston. I-double layer mo ngamin a tapno saan a matuklap a dagus. Ipapilitmo? Diay adda design-na ti kayatko a cutex. Diay kalalagdaan. Oh, nangina ti kasdiay. Ay, bayadak. Ania ka la ketdin aya? Ala, agpilika ngaruden no ania a kulay ti kayatmo a cutex. Siempre, diay sexy, a. Ania ngarud a kulay? Agrekomendakan a, ta sika ti expert iti kakasta. Oh, ay, diay classic red ti bagay kenka. Red? Oh, sige, dayta ngaruden. Agbuyata man iti karton. Wen a, Dandan. Sige, agtugawka ditoy abayko. Amangan no ag-unget ni mamangmo a, Dandan, no maammoanna nga addaka ditoy balay. Awan ni Mama. Napananna? Mapan kano agpaparlor. Agpaparlor? Ket mabayag pay met ti graduation. O, Dandan, sikan ti agpili iti buyaenta. Sige, iyawatmo kaniak dayta remote control. Nina, agpapintas a talaga daydiay a babai. Agasem man ta agpaparlor pay gayam. Saan a bale ta adda meten gownko. Ay, unay a nalagsak iti bukodko. Iyunatko pay man biit. Oh. Ne, apay a simmardengka a mang-Cutex kaniak? Ay, ni Manang met, aginanaak met a, itayak pay a nakadumog a mangdisdesign kadagiti kukom. Ket agbayadak met. Wen a, ngem nagrigat met daytoy ipapaaramidmo kaniak. Agasem man, ta sabsabong ti kayatmo a design daytoy Cutex-mo. Sabsabong nga adda bulongna. O, agasem man dayta a panangparigatmo kaniak. Mabalin a kabilang pay iti siitna. Siempre, rosas ket, uray maysa laeng a siit. Ay, patayennak sa metten, Manang. Naggapuam, Mike? Lakay, kitaem dagitoy kukok. Ay, punay met ti nalabaganan dagita Cutex-mo. Kitaem ngamin a nalaing a. Mano ngay ti panagbayadmo iti dayta? Kitaem kunak, agdamag ketdi. Ta ania koma ti makitak? Nangina siguro dayta panang-Cutex-na kenka, ania? Kitaem a, ta adda design-na a sabsabong a rosas. Oh. Ha. Adda bulong ken siitna dagita. Oh, masangana. Ay, sumron sa metten ti kinabrinda. Inka ket agluto. Ania? Ay, nabanbannogak a nagtrabaho, siak pay laeng ti ibaonmo nga agluto. Maperdi ngarud dagitoy Cutex-ko. Saanak a mabalin nga aginnaw, agluto ken aglaba, agingga a saan a malpas ti graduation ni Dandan. Mama, nakaturog metten ni Dandan ditoy sofa. Ay, wen. Kasano ngarud daytan? Baybay-antan a maturog laengen ditoy balay. Ay, saan a mabalin a. Amangan no birokenda idiay balayda. Mapanko laengen ibaga kada mama ken papana a nakaturogen ni Dandan. Ay, apay nga aramidem dayta? Saanka a mabalin a mapan dita balayda. Apay ngamin, Mama? Ay, saan ngarud a mabalin. Sika ngaruden a ti mangibaga ken ni mamana. Total, kumarem met. Nagkuna kenka? Saankayon nga agkumare? Ay, saanen. Ay, agkalabankayon ken ni ninangko a Brenda, Mama? Napananna ngay ni Dandan? Dinak kitaen iti kasta ta diak ammo. Inun-unam pay ngamin dayta nagpapa-Cutex kay. Siempre, graduation gayam ti anakko, diak ketdi nagpapintas. Ket ayanna ngarud ni Dandan ngay? Ay na, daydiay a talaga nga ubing, ti la papananna. Inta biroken. Pagbirokanta ngay? Ket dita balay ti kaay-ayamna, a. Dita balay da Carla? Kania pay ngay? Ay na, ammom a nabayagen a saankami nga agtungtungtong ken ni Glenda. Ala, siak ti mapan. Saanka a mapan? Ket kasano ngarud ni Dandan ngay? Ket ni, ania orasen? Mama, adda ni Dandan. Imbagam a nakaturog ni Dandan? Wen, bagkatenna kanon. Mare Glinda, iyawidkon ni Dandan. Ay wen, sige. Pasensia, ta nakaturog metten dita balayyo, Mare. Ay wen, iyawidmon. Mama, apay a dimo kayat a sangoen ni Papa ni Dandan? Ay, agulimekka, Carla. Inka ketdi lukatan diay ridaw. Unay ket daytoy nga ubingen aya, ta napan ketdi naturog idiay sabali a balay. Awan ket gayam ditoy balay, di napan dita balay ti karruba. Ay, dinak pabasolan. Panaw-panawamto met ngamin. Ita, agreklamoka a saanmo a nasangpetan. Napanak ngarud nagpa-Cutex. Apay a saanka a makaaw-awat aya? Ulit-ulitem ti ibagbagam. Ita, asino ngay ti aginnaw? Siak ti nagluto. Maperdi ngarud daytoy kukok. Nangina ti pinagbayadko ditoy. Isu nga inka aginnaw. Ania la ketdin aya ti kastoy nga style mo? Badoy, ania met dayta a badonan? Sa pay naka-heels, dinan sa met ammo nga ipagna. Mama, intan a agtugaw. Agurayka man. Ay, anayko. Nagsakit met dagita kukom a maisagi ditoy kudilko. Nagatiddog ngamin. Kasla kuko ti witch. Ania a witch a sasawem met? Kasla diay binuyami ken ni Carla nga adda witch-na a kas iti dayta kukom. Mama, partakam met a ti magna, ta addatan ditoy tengnga ti stage. Agurayka ketdi, nagbigat ti maipagna dagitoy heels-ko. Ay, sus, Mama, mabeddekamen dayta gown-mo. Ay na, ay na, napisan met ti gown-ko. Ha? Nagatiddogto met ngamin. Natukkol payen toy heels-ko. Kababainen. Ala, nagatiddog gayam dagiti kuko ni mamangmo, Dandan. Wen ngarud. Kasla kuko ti aggagamod. Hoy, sika, kayatmo ta gamudanka a bakbaketan? Ay, kabutbuteng met ni Mama ni Dandan, eh. Ay, apay a binutengmo ngay dagiti tattao, Mama? Ibagana gayam nga aggagamudak. Ket no nagatiddog met ngamin nga agpayso dagiti kukom. Agurayka man, ta lumabas ditoy abay ta da Carla ken mamana a naibabain idiay tengnga ti stage. Isuronak iti pagnaak, Carla. Ta ni mababainak nga iparang daytoy rupak. Apay ngay a kalkalubam met dayta rupam? Asino ti nagsao? Siak! Mabainka a natukkol dayta heels-mo, ken napisang pay dayta gayadan ti nagatiddog a gown-mo. Mama, apay nga ap-apaem ni Ninang Glenda? Ap-apaek aya met? Kunam a dakes ti makiapa. Apay ngay sika? Ay, wen ania. Ay, Kumare Glenda, agawidkayon? Wen a, ta naibabainak metten. Ay, ket aggigiddantayon a. Aguray, awagak ni lakayko, ta aglugantayon idiay tricycle-mi. Mabalin, Mare? Ket wen a, sika ketdi. Sige man ngarud, Mare. Thank you, ah. Ay na, Doña! Pirmi met a nagdadakkelan ti ingrown-mon. Isu ngarud a sika ti inayabak a mang-manicure ken mang-pedicure kaniak, ta daytoy ti paglaingam. Ay! Expertise-ko na met, ah, Manang Naneng. Ket wen, sika lattan ti makaammo no ania ti bagay ti agpa-birthday iti anakna. What? Ania? Ano? Agpa-birthday ka? Ni Junjunko. Am-ammom diay buritekko. Ay, ket wen a, diay pogi a teenager a kanayonko a malabsan a makibasbasketball dita plaza. Ay, agurayka man. Kaano aya ti birthday na? Inton Sabado ngarud. Ah! Ay, ket dika ngarud kapipintasan a manicure ken pedicure ti aramidek kenka. Manang Naneng, agurayka man, ha? Adda kadi saganayo a pansit? Nag-cheap metten dayta pansit. Para marigrigat met dayta. Ah? Ay, wen ania. Spaghetti ngay? Ay, ket adu a. Fruit salad? Ay na, adu. Adda kadi litson? Adda metten a ti fried chicken. Ay na! Masosi no adda litson. Samo pangalngalan iti mansanas. Ay, sus! Sosi manen! Ay, aya? Ay, wen. Ay, agurayka. Adda ammok a mabalinmo a pagorderan iti litson. Agurayka, itedkonto no madamdama kenka. Ta awagam. Ay, wen man ngarud, tapno mas sosyal ti birthday ni Junjunko. Ala, rugianak ngaruden a linisan dagiti kukuam. Agurayka, agpilika iti kayatmo a kulay iti cutex mo. Lakay, ikkannak man iti 500. An-anom aya ti 500? Pagbayadko idiay bakla a nang-manicure kaniak. Ne, apay, awan nabatin iti loan mo? Pagpalengkek daydiay iti handa ni Junjun. Igatangmo amin? Ay, ket wen a tapno bongga. Ala, ikkannakon a. Oh, masapul pay ngamin aya a bongga. Tapno sikat ngarud. Ikkannakon iti 500. Ta ni agur-uray ni bakla. Ay, ania la ketdin aya, nagadu ngaminen nga ammom a paggastuan. Oh, thank you, ah, iti daytoy imbayadmo kaniak. Saan a bale a nangina, ta nagmayat met dagiti kukuam. Sumilang-sumilap, kunam man. Siguradoka a saan nga agtuklap a dagus ti cutex na? Oh, I'm sure. I'm strong, I'm sure. Ay, este, ay na, makatawen dayta saan a matuklap. Ay, wen gayam. Ania nga oras diay birthday ni Junjunmo? Alas 10 inton Sabado. Ah? Umayakto, ah? Ay, ket wen, ah. Umayka. Salad, spaghetti, lechon. Ania? Adda pay lechon? Ay, wen a, tapno mas bongga ni Junjun. Ay, mano ngay amin dagita a saganana? Isu ngarud a kuenkuentaek amin. Ay, diay kunak ngaruden a nasaysayaat no datayo laengen ti agsasango. Agpartitayo laengen iti manok a pagsasangoantayo. Tapno saan nga adu ti umay, ay sus, nagastos. Agtalnaka man met sika, Simon. Nakaplano la ngarud aminen. Nakalonak payen. Ipilitmo manen ti kayatmo. Ket umanay ngarud dayta inutangmo a paghandana? Kaanakan, mabalin a nayonak diay inutangko. Ay, ket wen a, ante. Nayonak iti 15,000. Ne, ania ti paggastosanyo? Diay ngarud birthday ni Junjun. Saan kadi pay nga umanay diay inutangyo a 20,000? Kurang. Ket no nagngina met ti gagatangen ita. Ay, pudno dayta. Ket nayonanyo ngarud? Ay, ket wen a. Maitedmo kadi itan tapno mapanak agpalengke inton bigat? Ay, ket wen, ante. Mabiit laeng ta agbilangak. Inton bigat, kaduaennak a mapan agpalengke iti saganam iti birthday-m, Junjun. Ni Daddy ti kaduamon, Mama. Ay, diak kayat a kadua ni Dadim. Nagkuripot. Diak pay nakaimbitar kadagiti bisita. Dagiti babarkadak ngay, diak pay ida inayaban. Ay, ket teksam latta idan a. Diak pay naayaban dagiti teachers ko, Mama. De, apay, mano amin ti imbitaram aya? Amin nga am-ammok, Mama. Amangan met no kurangton diay saganam no ayabam pay dagiti teachers idiay eskuelaanyo. Ket kunam met a bongga ti birthday-k, Mama. Diak ketdi ayaban idan. Ay, nagdagsen metten dagitoy ginatangmo, Mama. Ay, saankan nga agrekla-reklamo, ta saganam amin dagita. Ay, Mama, dumagasta man dita. Sadino? Dita paggatangan ti sapatos. Ay, agtalnaka man. An-anuam ti sapatos? Awan pay regalok met. Nagadu a sapatosmo idiay balay. Daan dagidiayen, Mama. Igatangannak metten iti sapatosko. Isun ti regalom kaniak. Iyan-anayko la ngaruden daytoy kuarta. Agpagatangka manen iti sapatosmo. Sige a, Mama. Inta agkita. Bareng adda naka-sale. Sika, Junjun, a. Ti la paggasgastosam. Ay na, nagmayat daytoy sapatosko, Daddy. Naglag-an nga ipagna. Nagpagatangka manen iti sapatosmo? Ita laeng met ta birthday-k, Daddy. Oh, mano manen ti gatadna dayta? 4,999 laeng met, Daddy. Ania? Nagnginan? Mapanak man laengen makibasketballen. Na, ay ipasikatmo la manen. Inton maumaam, agpagatangkanto manen. Ditoyyo man laengen nga iparabaw dayta lechon. Wen, dita tengnga ti lamisaan. Ay, Naneng. Nagdakkel metten dayta in-ordermo a lechon. Ket adu gayam ti bisita a mangan. Ne, nagadu metten dagiti sumangpet a bisita. Dimo pay kayat? Bongga ken sikat daytoy a birthday ni Junjun. Ay, agasem ti gastos. Umisemka kadi. Birthday tay anakmo. Nakamisuotka. Tuladem dayta agkatkatawa a lechon. Ania? Ne, apay ngay ta awan met ti inkabilda a mansanas idiay ngiwatna toy lechon? Ay, agurayka man, ta mapanak mangala iti mansanas. Ne, addaka met. Oh, uray sika. Addaka met. Naimbitaranka aya? Ay, ket wen. Apay, umayak no saanak a naimbitaran? Oh, sika ngay, naimbitaranka? Ay na, saanak la a naimbitaran. Siak ti nagutangan ni Auntie Naning iti kuarta a pinagsagana ni Junjun. Oh, apay, dimo met aya ammo a siak ti nang-cutex kadagiti kuko ni Naneng? Isu nga uray dagiti kukona, ket super bonggicious. Ni, dagiti sa met nga kakabsatmo, dagiti sumungad. Ay wen. Inayabak dagiti kakabsatko ken dagiti asawada. Intugotda metten a dagiti annakda. Ay, nagadukayon? Ket, adu gayam ti sagana ni Junjun? Ni, insa pay nanang ken tatangmo diay kibkibinenda. Ay, agurayka man, ta innak agbirok iti pagtugawanda, ditaka pay. Di la mabain met daytoy a bakla. Inayabanna met amin dagiti kabagiannan, ket saan met nga isu ti ag-birthday. Kitaem man dayta a bakla. Nagadu ti inayabanna a kakabagianna. Isuda ti nakapila idiay pilaan. Wen ngarud, ay, isu met dayta a nadlawko. Manipudka lakayan ken kabaketan, agingga kaubingan. Oh, imbag ta awan ti intugotmo a kabagiam. Mabainak met a nga agayab. Ay, ngem agurayka man. Nagdakkel metten dayta hambagmo. Kaska la agbiahe. Sadino aya ti papanam? Ditoy laeng ti papanak. Pangihambagak iti iyawidko daytoy. Oh, ay, nagdakkelen ngay. Ne, ket sulitek a, ta saan pay met a nakabayad ni Auntie Naning iti utangna kaniak. Ha? Ay, nalakay, kasano daytoyen? Ay, dinak man guyoden nga ipan idiay linged. Ay, kurang ti handa. Ay, ket no nagadu met ngamin ti immay a bisita. Awanen ti kanen dagiti bisita ni Junjun. Enteron sa met ti nabarangay ti immay. Ay, inayabanda pay dagiti kakabagianda. Kasano daytoyen ngay, lakay? Dinak man pagpanunoten. Tulongannak met a nga agpanunot. Oho, basolmo. Apay ngamin ta agimbitarka? Nakad-aduda pay. Ay na, mabainakon. Oh. O, kitaem man ne. Daydiay kaanakam. Oh. Isu laengen ti ar-aramidenna ti agisupsupot ti iyawidna. Ay wen, agurayka ta innak anawaen. Kasano a makayawidak iti lechon? Nagaduda met nga agiinnagaw. Mirasol. Diak pay nangan, ante, mabisinakon. Saanka pay a nangan? Siguradoka? Saan pay ngarud. Ket no nagadun ti insupotmo nga iyawidmo? Ay na, maysa supot laeng nga igadu daydiay iyawidko. Adu pay ti bisita a saan a nangan. Ay na, anti, dinak bagaan iti kasta ta ni, utangmo ti pinaghanda ni Junjun. Baket, nakalutokan? Dayta la ti pagalistuam met, ti agdamag iti makan. Ne, apay manen a makaungetka? Awan ti mailuto. Kitaem man daytoy pagbagasan, oh, naibusen. Na, awan a pulos ti bagas. Ken awan kuartak. Anti! Umayak man agsingir! Ne, ne, ne. Diay kaanakam. Umaynakan singiren. Rummuarka, ibagam nga awanak. Na, unayka metten. Pagulbodennak pay laeng met. Inkan ta ne, awan pagbayadko. Ay, ania la ketdin ti kastoy a biagen aya? Ni anti, umaykon singiren. Ay, kua, ay, Ania a kua? Diak met maawagan ti number-na. Ay, kua, kaanakan, adda napananna. Te-text-ak, ngem saan met nga ag-reply. Ay, awan ngarud ditoy balay. Kaano a sumangpet? Ay, diak ammo a. Ni, apay kasta ni anti? Ibagayo nga aglinnipatkami laeng nga agkabagian. Nasken a bayadanna diay utangna. Mama, agbayadkami kanon idiay school. Bayadkayo la a bayad! 500 laeng met diay bayadanmi, Mama. Awan kuartak. Dumawatka ken ni Dadim. Kunana, sika kano ti pagbayadek. Ay na, siak la aminen. Adda kano kuartana kenka, Mama. Ania ket dayta a taon? Ayanna aya? Adda idiay likod, Mama. Simon! Simon! Agsaritata man! Siak la aminen ti pagdawatanyo iti kuarta? Adda aya impadulinyo kaniak? Apay aya? Pakuyakuyakoyka laeng ditoy. Ne, ta ania koma ngay ti aramidek? Siak, Kaasiak nga agpampanunot no pangalaak iti kuarta a pagbayad iti utangko! Ay, ket basolmo a. Nagkuna ngamin kenka nga agsaganaka iti nagadu. Ay, sus! Awanen ti igatangmo iti kanentayo. Ay, agproblemaak a talaga. Oh, ania ita? Datayo ti nakakaasi. Kalabanmo payen amin a kakabagiam agraman ti kaanakam a nagutangam. Kunakto met kenka ngamin, ha? Simple laeng ti sagana ni Junjun. Ngem, ipilitmo met ti agpasikat. Late ka manen, Benjo. Ma'am? Inaldawka a kanayon a ma-late. Sukatankan san. Ay, saan a. Saan koma met a, madam. Agasem man, ag-alas 9 a sumrekka. Ay, saanen a maulit, madam. Talaga saanen a maulit pay. Ta no maulit pay a maladawka, ikkatenkan. Inungtannakan sa met ni madam. Wen ngarud, bigbigat a sinermonannak. Apay ngamin aya a kanayonka a maladaw a sumrek? Nagrigat met ngamin ti sumrek a masapa. Apay ngay siak? Makariingak met a masapa. Saanak ngamin a naruam nga agriing iti nasapa. Ag-alarmka ngamin a. Ala, aramidek dayta. Rumbeng a saankan a maladaw inton bigat. Narigat ti awan trabahona ita a panawen ania. Ayanna ngay ni Benjo? Saanna kano a kayat ti mangan, Manong. Nakapannimid met idiay salas. Apay, adda problemana? Inungtan sa kano diay bossna, gapu ta kanayon a maladaw. Dayta ket ti ibagbagak kenkuana. Saannanto met ngamin kayat ti ag-alarm. Ibagam a dayta kenkuana, Manong. Total, sika ti kalakayanmi. Ala, leppasek laeng ti mangan. Ta kasaritak man daydiay a Benjo. Apay, inungtannaka diay bossmo? Wen ngarud, Manong. Last warningko kanon. Ag-alarmka ngamin a. Saanak ngamin a naruam nga ag-alarm. Ay, ket ruamem a. Kasano no ikkatendaka iti trabahom? Dakkel pay met ngarud ti sueldom dita. Nagrigat ti agbirok iti trabaho ita. Talaga a narigat. Ala, ag-alarmak ngarud, Manong. Dayta ti kasayaatan nga aramidem. Nagsapa met la unay dayta alarmmon. Agasem man dayta alas 5, insan. Wen a, ta mammigatak pay. Ay, ket sika ngarud ti agluto a ti pamigatantayo. Ilak-amnakami ngaruden ken ni Manong Fidel. Wen a, dayta la gayam. Ay na. Nagmayaten, insan. Basta agriingak iti alas 5. Sige man ngarud, insan. Kayam dayta. Oh, nagpigsa met diay alarmen. Ay, nagpigsa nga agpayso, Manong. Ay, ne. Saan pay met a nakariing ni Benjo? Bilibak kenkuana. Nagpigsa ti alarmna. Saan pay laeng a nakariing? Nakaunnat pay laeng met a nakanganga. Ay, ala. Iddepem man diay alarmna. Ay, wen, Manong. Ay. Siak man laeng ti mangriing kenkuana. Oh, Benjo! Benjo! Agriingka! Ne, nagrigat a nariingen daytoy a tao. Ay, apay a riingennak ngay? Ne, sika pay ti makaunget. Sobra met ngamin ti pananggunggonmo kaniak. Kasano ket nagrigatka a ringen. Ala, tumagderka ditan. Masapul a nasapaka a mapan agtrabaho. Oy, very good. Saanka a naladaw ita, a? Narigaten ti maungtan. Kasta koma a kanayon, a. Sinurotmo kadi diay imbagak kenka nga ag-alarmka? Ket wen, a. Mayat ti ag-alarm. Siakto pay, alarm ti mangririing kaniak iti bigat. Manong, nasangpetak met a nakaturog ni Benjo. Ay, saan ngamin a naruam nga agriing iti masapa daydiay. Saannan sa met a nasurot ti alarmna. Saan ngarud? Nagpigsa pay. Natitilengak pay. Ay na, no saanko a riniing, awanen a. Ay, kasla awan serbina met ti alarmna. Ay, awan sa nga agpayso. Ket, riingekon ni Benjo, Manong. Wen a, ta isu ti agluto ita. Oy, Benjo. Husto daytan panagbuybuyam iti TV. Inka maturogen. Ay, diak pay nalpas toy buybuyaek, Manong. Adda pay trabahom inton bigat. Narigatkanto manen a riingen. Apay ngamin aya a riingendak pay? Ket no dika met mariing, uray adda alarmmo. Saandakon a riingen. Siakon ti makaammo nga agriing. Oh, kinunam dayta, a. Saandakanto ngaruden a riingen. Diay alarmmo, Benjo. Benjo, diay alarmmo. Benjo, agriingkan a. Nakariingakon. Bumangonkan, ta mapanka agluto. Ala, ilak-awannakami iti pammigat. Ayan ni Benjo? Awan pay met, madam. Naladaw manen? Ay, siguro a, madam. Awanen, ikkatek a talagan. Amangan no agsakit, madam. Saan met ngarud a nag-text? Hala, awanen a talaga, ikkatendan ni Benjo. Ay, nakaturog pay laeng ni Benjo, Manong. Oh, nag-alarm met iti ammok. Nangngegkonto pay a nagpigsa diay alarmna. Awanen, ikkatendan dayta a tao. Wen a, ket ni, ania orasen ngay? Alas 9. Imbag kaniak a, ta pangrabii ti serrekko iti trabahok, Manong. Ket no siak met, day off ko met ita. Makariingen ni Benjo, Manong. Oh, nasayaat ta nakariingkan. Ha? Ania ti orasen? Aldawen a. Kunak man no bimmangonka idi naguni ti alarmmo. Awanmon insan, kundi alarmka. Ngem saanka met gayam a mariing. Ah, nakariingak. Ngem in-off ko met ti alarmko. Kunakon ket. Ay, kunak no mariingak kalpasan iti 30 minutos. Ngem naidiretsok metten ti naturog. Ay, agpadata insan. Kastaak met no maminsan. Isu a saanakon nga agal-alarm. Ay, Manong, kasanon daytoy? Oh, talaga dakkel a problema. Ay, ikkatendakon a. Ay, ikkatendak a talaga idiay opisinami. Hello, Benjo. Apay nga awanka? Ay, kua ngamin. Ay, sapsapulennaka ni Madam. Ay, agung-unget kadi? Ket wen a. Ay, ikkatennak kadin? Isu met ti kunana. Ay na, kasano ngatan daytoy? Ipalawagmo a kenkuana no apay a saanka a simrek ita nga aldaw. Ay, kasano ngata aya? Ania ti aramidek? Ammom met a baket a balasang ni Madam. Naungeten ken narigat a kasarsarita. Nalpas manen ti maysa nga aldaw a trabahok. Ket, kasano ngayen, Benjo? Awanen a, Manong. Ania nga awanen? Awanen ti trabahok. Ah, talaga kadi nga inikkatdakan? Ay, kua, Manong. Adda kadi girlfriend mo ita? Oh, ti la damdamagem met. Apay a napan dita ti saritaan? Ay, Manong, sika man ti makisarita ken ni Madam. A sino a Madam? Diay head mi a. Nagistrikta ngamin daydiay. Ket, basolmo a. Apay ngamin ta awan disiplinam nga agriing a masapa? Ay, panunotem a, Manong. No awan trabahok, sika met laeng ti kakaasi. Ta apay koma siak? Siempre, dumawatak iti kuarta kenka. Ay, saan a. Ala metten a, Manong. Inka makisarita ken ni Madam. Tapno saannak nga ikkaten iti trabahok. Oh, naglokokan, Benjo. Inikkannak pay iti trabahok. Nagrigat ti agala iti baro nga empleado, Madam. Nagrigat iti mangtrain. Ay, diak maanusan ti kas ken ni Benjo. Umaysa kano ita. Isu met ti in-text na, Madam. Ta apay pay laeng? Umay kano makisarita. Umayna alaen a diay maudi a sueldona. Addadan, Madam. Ha? Adda kaduana? Ni manongna. Nangitugot pay iti abogadona. Pastrekek kadi idan, ma'am? Addadan dita ruar. Hello, ma'am. Siak ni Fidel, manong ni Benjo. Ania ti kayat a sawen daytoy, Benjo? Ay, kua, ma'am. Namin-adu a naladawka. Ita, nangitugotka iti kabsatmo nga agrason para kenka? Madam, mabalin kadi a duata laeng nga agsarita? Benjo, rummuarka pay laeng. Ay, wen, Manong. Urayennak lattan iti ruar. Apay ngamin a naladawka manen? Diak man ammo. Ania ngay ngatan ti pagsarsaritaan da manongmo ken madam idiay uneg ti office-na? Makapadanag met ti kastoy. Sika ngamin. Ay, mabalin kadi a sumrekka idiay opisina ni madam? Ania koma ti aramidek? Damagem a, no kayatda ti agkape. Ay, wen ania? Pambaram a mangdengngeg ti pagsarsaritaanda. Ngem agnerbiosak met. Ammom metten nga istrikto ni madam. Kabaelam dayta. Sige man laengen. Madam, kayatyo kadi ti agkape ken ni sir? Ania ti kayatmo? Kape laengen. Dua a kape. O sige, madam, mabiit laeng. Oh, ania ti nangngegmo a pagtungtungtonganda? Awan met ti nangngegko. Ngem, kasla saan met nga agung-unget ni madam. Nakaisem pay ngarud. Ha? Siguradoka? Isu a tulongannakon nga agtimpla iti kapeda. Sige. Wen. Kitaem man laeng ania. Agpadpadata met gayam iti nagtrabahoan idi. Saanta laeng a nagkita. Ket ita, nagkitatan. Adtoyen ti kapeyo, madam, sir. Mabalinmo kadi nga ayaban ditoy ni Benjo? Wen, madam. Ikkatenyo kadin ni Benjo? Apay koma nga ikkatek, ket gayyemkon ni manongna. Baroak ket balasang met ti bosyo. Agbagaykami kadi? Wen a, sigurado agbagaykayo. Ania la ketdin a gasat daytoyen? Bay-am, madam. Ta siakon a mismo ti mangriing ken ni Benjo tapno saanen a maladaw. Siakon ti agbalin nga alarmna. Khánh, Khánh, Khánh. Anh Bảo rất là trầm tính. Anh Hảo. Long. Ai cũng không chịu. Vân đúng không? Long vẫn được mà. Long thiếu cái gì? Đó, mày biết Long thiếu gì không? Thiếu rượu. Thật ra em không phải là người quyết định. Em chỉ là người đưa cho bạn tới cái điểm đó thôi. Đưa cái kỳ rồi. Ví dụ là em thấy người này tốt nè, cái em giới thiệu cho bạn, thì bạn sẽ cảm kích em chứ. Bây giờ ví dụ như hồi xưa em với thằng kia quen nhau kiểu gì? Bạn bè giới thiệu không? Nè, ai giới thiệu? Thì không phải là nghĩa là cái trong lớp không phải là cái trường nó sắp lớp cho hai đứa em. Là trường sắp chứ mày có tự quen ở đâu. Là trường đưa key cho em. Cái chuyện còn lại là của em. Giống như bây giờ em cũng vậy, em muốn đưa ai thì em đưa thôi, còn cái chuyện chịu hay không là của bạn. Nè, giống anh với người yêu anh. Em sợ cái gì? Em sợ cái gì? Nè, anh với người yêu anh nè, đâu phải là nhắn tin rồi quen nhau, đâu phải gặp nhau, làm chung với nhau, rồi quen nhau. Chứ ai đi nhắn tin mà ấy, mà kiếm thử một đứa rồi. Bây giờ nhắn tin mà ấy chỉ có một kiểu thôi. Tinder. Một đứa coi, anh show tin nhắn cho coi. Tinder. Đó, mày như vậy không à? Mày kiếm mày, ngay bản thân mày cũng không phải là do mày kiếm nó trên Facebook rồi mày nhắn tin nó nữa. Bây giờ nhắn tin mà mày bắt con Diệu nó phải như vậy thì sao nó có được em? Nhắn tin mà đòi yêu chỉ có một kiểu thôi. Muốn thì lát anh show tin nhắn qua cho em coi. Không, để tới anh lại anh nói anh hỏi Long coi là Long thật sự muốn đâm cái key nào, tại cái key Diệu nó hơi, Long thì thích cổ kính ấy. Nó kiểu nó phụ nữ truyền thống. Còn key Diệu thì nó hơi theo kiểu hiện đại chút thì có thể là maybe Long có thể không, chỉ làm hai key luôn, khi nào có đề xuất thì chơi. Tại sao? Ủa, mày làm một kênh chắc làm lên không? Làm một kênh làm lên không? Nhưng mà khỏi làm. Không, khỏi làm sao được? Khỏi làm, khỏi làm. Khỏi làm. Nè, ví dụ đi, ví dụ nha. Giờ là mày chơi với con Ánh, cái thằng Nam đó, thằng Nam nó vẫn như vậy. Mày dám giới thiệu con Ánh, thằng Nam cho con Ánh không? Không. Tại sao? Tại sao? Nam bị Tại vì nó tệ đúng không? Mà Long có tệ không? Không thì mày giới thiệu được. Cứ giới thiệu thôi em. Ý là mày nói là tệ mà mày giới thiệu đi. Có đâu anh. Này nhá, anh hơn được lòng phụ nữ luôn nhá. Đúng. Lúc mà mình cởi được đồ rồi. Ok. Dạ. Được không? Long được không? Dạ. Tức là anh nghĩ là em trải nghiệm rồi luôn ấy. Nó tốt mà. Còn biết nấu ăn nữa. Ừ. Đi làm về chỉ đi tập gym, đi tập thôi, không làm gì hết. Mà Thái nó có tin đồn gì với ai không? Có. Ai nữa? Cái đó lâu rồi, năm lâu rồi mày. Ê ơi. Sang kỳ quá để cho nó có cờ mới. Bị nuôi dưỡng tình cảm. Sao mà em Long của anh được mà. Thì nói chung là em Long của anh. Tao ví dụ đi, em thấy em Long sẽ hợp với ai hơn? Không. Không biết, sao không biết? Mày chơi với hai đứa kia. Rồi mày có chơi không? Không biết. Chơi gì? Mày có chơi với hai đứa kia không? Sao mày không biết? Ờ. Hằng giờ nó thấy thông minh không? Nó hỏi câu chơi gì, nó trả lời câu hỏi chơi gì chứ. Giờ thông minh lên này. Ý là hai đứa là chắc có chút là thân thôi. Ủa, hai đứa mà, ba gấu. Mày có độc thân không, ba gấu? Đúng. Ba con gấu, mày thân. Vậy là hai đứa nó có người yêu rồi. Ừ. Vậy mới ba con gấu được. Đúng. Không có. Vậy bây giờ. Vậy là Trúc chưa có, Diệu có rồi. Chưa có. Diệu quen Ánh đó. Quen Ánh. Nó quen Ánh luôn. Vậy Hằng nha. Vậy bây giờ kick Hằng ra khỏi ba con gấu đi. Ừ. Cho con Thi làm ba con gấu. Không. Kick Hằng. Không. Vui mà. Không. Sao không? Ủa, mình có phải là người sáng lập ba con gấu không? Đứa nào người sáng lập ba con gấu? Diệu. Thì đó, Diệu kêu Diệu kick Hằng được không? Không. Nè, giờ Diệu với Ánh với Diệu với em là ai chơi thân hơn? Dĩ nhiên là Ánh rồi. Em thôi chứ. Kick, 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 kick. Sao bằng nhau được? Trời, người ta chơi từ, nói tới chịu rồi. Gần nhà nhau, thanh mai trúc mã nhau. Ừ, người ta ngủ với nhau rồi. Ủa, chứ hồi nhỏ em không qua nhà hàng xóm ngủ hả? Anh, ủa, thiệt á? Ủa, phải luôn. Thời tụi nó bại lâu rồi. Hồi chú tôi ngủ chung với Quyên, tức là ngủ thôi á, con nít thôi mà. Phải không hả? Không có cho ra ngoài được. Đâu, hồi xưa ngủ chung hàng xóm nhiều mà. Anh không ai ngủ chung với hàng xóm mà người lớn đâu, ngủ chung với đứa nít nữa. Nói tới giờ anh sợ bị kiện. Phải, thiệt á. Nó tuổi thơ Hằng bị giam cầm dữ vậy. Không cho ra ngoài, kiểu không có ngủ ngoài đường, ngủ trong nhà. Ý là ngủ trưa. Ngủ trưa. Hàng xóm trưa nhau qua nhà chơi nhau đầy mà, ăn cơm nhà nhau xong rồi ngủ nhà nhau thôi. Chung xóm với nhau mà. Ra xưa em không có bạn ở đâu, mắc cười. Thiệt á? Thì cái biệt phủ đó, nó biệt lập mà. Đúng rồi. Thiệt á? Không có xung quanh có hàng xóm. Không, nhiều khi thiệt á, thiệt á, biệt lập thiệt á. Hả? Không có bạn bè xung quanh luôn. Không. Thì nói chung thì nhà cũng giàu, bố công an thì đâu có dám chơi. Bán kính 2 cây rưỡi ki-lô-mét có cây xăng nào luôn. Ê, không. Các cái đội bố công an nha, vào miệng 30 triệu luôn á. Gì vậy? Gì? Chưa. Ngủ, muốn ngủ gì nhà ngủ thôi chứ. Trời ơi. Đi chơi. Mày lại không hiểu. Không, rồi. Ừ, cái cảm giác mà kiểu đi chơi mà xong rồi ăn mấy đứa nhà đó luôn, nó vui hơn. Với lại kiểu, tức là mỗi hôm một nhà hoặc là cái gì đó chứ không phải là cái người ta có quen ăn đồ của mấy hàng xóm đâu, người ta ăn sơn hào hải vị không. Đúng rồi. Cái thời của em là cái thời vừa kết thúc tiền tự thẻ á. 2K3. Ừ, 2K3. Thời của Hằng là thời vừa kết thúc tiền tự thẻ, thời của Sang không hết rồi. 2K3 vậy 2K2 được không? 2K1. Cái thời đi tự thẻ là cái thời mà anh em xúm nhau 94. Mua thẻ. 95. Về để vô thẻ mấy hòm bát á, để chơi 95. Nhảy số. 95. Anh em gom nhau về. 95 tập gym. Ngủ. Mặc áo đen. 95 tập gym mặc áo đen. Giảm cân. Nhắc ra biết không? Thua. Rồi, cắt khúc này lên trên Khánh. Nãy nó chơi anh Khánh cái húi. Anh Khánh không ra tay thôi, tại vết thương lòng anh Khánh nó chưa hồi phục được. Vết thương sâu. Sao em Long hả? Không, mày tắt ra để nói cho rõ. Thì khúc này mình cắt audio ra, thôi. Không đáng suy nghĩ, em Long tốt mà. Được. Này quay 10 phút không? Phải kiểu húi đâu, phải sang đâu mà. Không. Ê, nói vậy thôi rồi, nói vậy thôi rồi. À, Long không những tốt, mà làm cũng tốt nữa. Làm việc á. Tốt mà em. Thấy nó chăm chỉ không? Nó không tắp lên Facebook luôn. Anh ngồi tắp, anh hỏi chùm lên tắp, Facebook anh lướt gái điếc luôn. Sao Long được mà? Giới thiệu thì cũng Không phải giới thiệu, mày đi ăn thôi, nó tự làm thì nó làm. Ví dụ mày rủ đi ăn thôi, bình thường thôi mà. Bây giờ anh chỉ em một cái tip. Sao hôi nữa? Nó cứ kêu ai cũng hôi á, mình nó không à. Bây giờ bữa bạn đi ăn đúng không? Nó, chứ là hiện tại giờ đang kẹt với đồng nghiệp, bây giờ không mấy giờ rủ ra ăn chung được không? Ghê mà sang lạnh vậy mày ám cái tút này theo đi nhiều rồi. Bình thường mà, mày có lừa làm gì có hai đứa đó đâu. Nhanh đâu nè, anh đâu có đi chơi, ê, rủ bạn theo mà. Cái ví dụ cơ bản nhất là Bạch Tuộc á, nó cũng chơi cái gì? Chơi cái này gọi là cái gì? Cầu lông. Đó. Ờ, thế thôi. Đó đi nữa. Sao hơn hết vậy? Không thơm, kèo này không thơm. Không thơm, không thơm, cứ quắc luôn. Em anh á, em anh, em anh á. Con em anh á. Tiến Khánh vô cái mặt anh nữa. Mai mốt á, anh ghé mấy cái clip của nó, anh ngồi coi là cái đoạn outro cuối á. Nó nói tốt về anh nhiều lắm. Rồi. À, giờ nó phải Report, report luôn. Vô report luôn. Mạo danh đúng không? Ủa lộn rồi, cái gì? Xúc phạm. Đúng rồi. Phỉ báng, phỉ báng. Vạ miệng 30 triệu. Không còn là mấy triệu nữa. Có audio trong đây, vu khống gì? Có đây luôn hả? Rồi, xong. Không nói mình chơi kèo. Nói anh Khánh nha, chơi không? Anh Khánh khơm thúi. Rồi, rồi. Rồi, rồi. Em ai anh đó? Em ai á? Thôi, thôi gửi lên app cho anh nha. Cái khúc gì? Ai tốt ai xấu á. Rồi. Rồi, ai xấu Ai tốt ai xấu á. Xong rồi, rồi, rồi. Không phải ý vậy. Thì nó không nói gì cả, im lặng thôi, im lặng nhẹ. Ví dụ là hỏi Long được không? Cái nó suy nghĩ. Rồi. Cái Khánh được không? Không, không. Không, phải, Long đi. Không, không, không. Chịu. Nha, em nói là anh Hảo được không? Anh Bảo được không? Nó không, cái không rất nhiều. Riêng anh đó là nó kêu nặng luôn. Nặng luôn á hả? Giống nặng. Không có gì nha. Thì tí mình có audio mà, mình chơi kèo check thôi. Tí hồi em nhớ cái khúc một anh chụp không? Ok anh. Khúc một mà 4K. Rồi, rồi. Quăng lên đúng không? Quăng Đúng rồi, em bắt về AI video thôi, lấy video gốc này thảy. Đúng rồi, quăng lên cho nó. Anh hỏi anh sếp. Anh Khánh coi từng clip luôn. Tên Khánh là Khổng. Để xíu em gửi cái clip gốc ở lên cái kia cho. Khổng, khổng mà có chữ G kéo dài luôn vậy đó. Không, thật ra tuổi trẻ bây giờ nó hay thích kiểu vậy á. Nếu mà anh mốt anh up cái kia với mấy kia 2K4, 2K3 trở lên trên đây thì em nghĩ nên vậy. Thật ra hôm bữa mới lướt cái bài viết kia. Là đang nói gì vậy? Là sao nãy giờ chưa hiểu gì luôn á? Tức là Ki nhắn tin với mấy đứa con nít á, từ thêm kéo dài đuôi ra nhá, hay gửi meme mèo vô. Không nha, không nha. Không nha. Chúa ghét luôn á. Bây giờ nhiều đứa hiểu không? Nghĩa là nó phải, nghĩa là ông phải dễ thương thì nó mới chịu coi cái đó. Thì tùy anh Khánh, tùy, ý là tùy đứa anh Khánh áp tốt về con nào thôi. Ý là Anh mèo không thích dễ thương. Bây giờ nhắn tin á, nó còn phải còn liên tưởng tới ngoại hình nữa. Anh mèo không thích dễ thương. Không, nghĩa là một cái hàng mà nó hơi bị mà nó nhắn tin nó cái cậu cũng dễ Có đứa chưa gặp mặt nhau lần nào yêu luôn. Dị dạng không? Dị dạng không? Tình cảm luôn mà. Dị dạng. Xác nhận tình cảm luôn. Xác nhận được. Nó tình cảm xác nhận. Thôi cười phải không? Cái xác nhận này là thấy uy tín duy nhất là chỉ có giấy đăng ký kết hôn rồi. Mà cái uy tín thứ hai là giấy ly hôn. Nó cũng không uy tín lắm á. Uy tín rồi em. Ê, với em cần xác nhận gì xác nhận mờ mà. Không biết. Thằng dị dạng. Sao, giới thiệu em Long được không? Sao giới thiệu được không? Em Long thôi, ý là đi ăn bình thường thôi. Không mà. Nói gì em im cũng được á. Khó yêu. Còn không thì Khó yêu. Mày nói gì mày nói xấu Long hả? Còn không thì mình cứ rủ bạn ra thôi, cái ví dụ vô tình đi. Ủa, vô. Chị sao bữa rủ con bé kia đi chơi cầu lông đó? Ừ. Rủ đi chơi thôi. Ủa, sao em cũng rủ đi chơi, rủ Ý là đi chơi. Sao em không rủ mấy đứa kia? Hả? Không rủ mấy đứa kia. Rồi, tại nó giấu, giấu kỳ. Giấu kỳ. Nghe nó cũng xa làm. Vậy anh Khánh chạy lên. Anh Khánh chạy lên. Đó. Em cho thôi, một cái địa điểm thôi. Em chỉ cần cho một cái địa điểm thôi là Đúng. Vô tình gặp nhau hết. Đúng. Không có trùng hợp. Nói về tình không. Đúng chung. Thì cáo chồng rồi, chị gặp được đi. Ảo thì. Tức là nó không có liên quan gì đến nhau mà vẫn gặp được luôn. Anh Trung bây giờ chỉ có bãi sóng gió mới chạy được Trung thôi. Không có bài nào chị được. Thằng à, mày không tin nha, anh kể mày nghe nhiều chuyện. Là hôm đó là anh với bạn anh đều lên Sài Gòn, hôm đó đứng đợi chung cái đèn đỏ Bình Thạnh luôn. Tức là, hiểu không? Tức hai đứa đều Thủ Đức khác nhau nhưng mà cùng hôm đó đều lên Bình Thạnh, nó là thằng kêu anh luôn. Tức tại sao? Trùng hợp hết. Rồi bây giờ phải giúp nó có cái gì đó sự, hiểu không? Đúng rồi. Nó bạn anh thì duyên số gì? Ủa, tự nhiên không hẹn nhau, hẹn nhau. Thì nó đi xin việc, còn anh thì anh đi ấy. Rồi, hợp lý. Có kịch bản rồi đó, cái thứ là chồng Em Long được mà. Hợp lý rồi. Còn không, anh Bảo cũng được, anh Bảo cũng dễ thương. Thôi đấy giờ, anh Long là suy nghĩ. Còn Long thì Bảo mà, bây giờ. Thấy rồi, anh còn ghê gì nữa. Anh còn ghê nữa. Anh không. Anh Khánh được không hả? Má yêu mà hẳn ba giây. Chịu. Em nghĩ dịp đầu. Nghĩa là hẹn đi ăn thôi. Còn không anh Hảo cũng được. Đúng rồi. Anh Hảo sao? Thôi. Còn không anh Hảo cũng được. Hảo thì sao? Anh Hảo là có chuyện luôn hả? Anh Hảo là có chuyện hả? Không, anh Hảo hối cưới á. Anh Hảo là anh Hảo hối cưới á, mẹ anh Hảo hối rồi. Quen được tầm nửa năm anh Hảo bắt đầu. Gì nửa năm, quen tháng. Nửa tháng nó đưa về ra mắt luôn rồi. Hữu duyên là cưới liền. Một đêm thôi. Hữu duyên là hữu duyên một ngày. Đêm một là cưới liền. Là sao? Là một đêm là sao? Không hiểu sao. Một đêm một là cưới liền. Không, ý là hữu duyên một ngày em. Anh không hiểu luôn. Quen nhau một đêm một thôi. lên, tối ngày anh lên check server Douyin của nó, ngồi coi gì á. Suốt ngày. Có gì đâu. Chưa, laptop cá nhân nó mở cái 1/2 laptop, máy tính mà. Gì? 1/2 còn lại thì khỏi nói. Bên treo, bên kia coi. Máy màn hình nó tới 100 inch lận mà. Bữa thấy rồi, hôm bữa như gửi hòm trai nó tay chân bủn rủn trơn, làm gì đâu được đâu. Gì vậy? Đúng không? Chứ gì nữa? Là em vô tình em lướt cái tắm muối. Thằng Nam nó có đẹp trai, người ta quên mẹ mặt nó. Thằng nào? Thằng bồ của con, không phải gọi là bồ lắm. Ý là tuy không đẹp trai nhưng mà khùng. Ừ, thằng nào? Bù lại mà. Bồ của bạn của con Hằng, bồ bạn của con Hằng. Ý là anh có yêu ai qua tin nhắn chưa? Nhắn tin suốt 1 năm trời không gặp nhau được gọi là yêu không? Có. Hay, cháu chị. Toàn mấy kiểu nè, không hợp với Diệu là đúng không? Hợp với Diệu nè. Toàn kiêu quỷ không à. Được không? Hợp châu. Không quý nhau, anh hơn mà không quý gì. Ờ, 15 rồi.